Ҫамрӑксене суйлава явӑҫтарма мӗн тумалла? Мӗншӗн яшсемпе хӗрсем хӑйсен шухӑшне палӑртма ҫӳресшӗн мар? Ку тата ытти ыйтӑва «Манӑн суйлав» уҫӑ урокра сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗ йӗркеленӗ. Вкладывать культуру выбора, начиная с детского сада. И через 20 лет у нас явка будет 85. Пулас суйлавҫӑна ача садӗнченех хатӗрлемелле. 18 ҫул тултарсан вара суйлава каясси уншӑн пысӑк чыс пулӗ, палӑртать Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Григорий Данилов. 100 ҫул каялла суйлава хутшӑнассишӗн ҫынсем кӗрешнӗ, юн юхтарнӑ. Халӗ ку ирӗке ҫул ҫитсен параҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа ҫамрӑксем хастар хутшӑнмаҫҫӗ суйлава, хӑйӗн шухӑшне калать депутат. Малашне суйлавсенче цифра технологийӗсем анлӑрах усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал та суйлавра Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут дистанционное электронное голосование тетпӗр вырӑсла. Ҫав технологине эпир усӑ курасшӑн. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫамрӑксене меллӗрех пулать суйлава хутшӑнма. Уҫӑ урокра тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, политикӑна кӗрсе каясси. Григорий Данилов яшсемпе хӗрсене хӑйӗн опычӗпе паллаштарчӗ, хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗ. Депутатсене кайма ӗмӗт пур, ҫапах та унта ҫитмешкӗн питӗ йывӑр ҫул пулать, хатӗрленес вӗт. Хӑвӑн пӗрле пыракан ҫынсене те тупмалла, пӗччен йывӑр пулать. Депутат пулма пӗлӳ те чылай кирлӗ. Уйрӑмах суйлав правине тишкермелле. Чӑваш Республикин ҫамрӑк суйлав комиссийӗнче 12 ҫын. Эпир суйлавҫӑсем ҫеҫ мар, эпир суйлава йӗркелетпӗр, волонтер пулса ӗҫлетпӗр, наблюдатель пулса ӗҫлетпӗр. Но пирӗн комиссире ҫамрӑксем, кандидатсем те пур. Вӗсем кӑҫал хӑйсен кандидатурисене тӑратнӑ. Суйлав комиссийӗсенче пулни ҫамрӑксене ку ӗҫпе шалтан паллаштарать. Округ, республика, ҫӗршыв шӑпишӗн ҫитӗнекен ӑру яваплӑха туйӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.